El bruxismo no es nada más y nada menos que el hábito inconsciente de apretar o rechinar los dientes de manera mantenida. Los músculos que más afectan e influyen en el bruxismo son dos: el masetero y el temporal. El bruxismo se caracteriza por provocar unos síntomas de dolor o de tensión a nivel mandibular, dolores de cabeza muy repetidos, siguiendo un patrón muy lateral, dolor en la sien, y además puede estar relacionado con vértigos y mareos. Las causas que pueden estar produciendo el bruxismo son muy variadas. Pueden ir desde problemas de alineación en las arcadas dentales, el estrés, la ansiedad e incluso puede tener una causa comportamental. Es decir, hábitos como mascar chicles, por ejemplo, puede influir a que haya una sobreactividad de la musculatura masticatoria y que tengamos ese hábito de inconscientemente estar apretando los dientes.